bangai gai kah. Kon bak toko solusi nyan hai. Hai dek, ka deungoe abah duek peugah ilée. Ikah beuh dah, meunan tapeugah haba meunan adek bantah. Abang kan demi keu adek, boh-boh iték jruek abang nyang mita. Ka eu lagée malam baroesa, ka eu peunéh mak aku abang cok manok lam geureupôh. Adek kan hana adek pike keu abang. Halo, halo, dek, dek. Alah, kai kureueng blah boh dan meucawek meusaboh tanyong pak. Apa dek pak lupa droe kejar. Pakon cara jak hi tideh-tideh meunan. Kan cok jaroe keu meunan. Hana ka meunan. Idroe kuah. Kai kureueng blah boh. Kureueng blah boh peue? Kureueng blah boh, ku meucewek, meusaboh dan dudong. Mandum rubah. Pakon rubah cewek, peue meusireuk ai? Oh, mulai meusireuk leh peue. Mandum. Oh, ma. Nyan ikah nyan payah kubi ubat nyan. Menurut kakak Lalem putra na kekurangan. Mata mantong bersinar. Keupinyueng mantong göt. Kadang nyan idong nyang kacau nyan. Oh, nyoe, nyan kah biang biasa. Nyan, nyan kajak ayu guna kan. Hai. Alfi nyan. Ni ada idong ah, kada di perut dah kah udép. Nyoe Pak Ji rumoh ka ka lheueh, sipu teuk nyang seb. Peue seb? Bata. Ui, kah bata geupeugah. Sedangkan rumoh ka teudong keupeue bata lom. Teuma hana peureulée aksesoris. Aksesoris nyan bak dhoe kah teutipék anu nyoe nyoe. Oh, meunan. Pajan teutipék, Man? Minggu-minggu ukeue teutipék, sabab glem nan donya. Nyoe Pak Ji pajan teulah lom rumoh kah? Nyoe rumoh lé teubiarkan meu-3 minggu ukeue peugöt lom, sabab dana naseb tu. Assalamualaikum, Pak, Bang. Waalaikumsalam. Nyoe ulôn tanyong, pat teuh na meukat solusi daerah nyoe, Bang? Maksud solusi hana. Ureueng meukat terasi na. Kon, nyoe solusi pat teuh na meukat. Solusi. Ija geudeh-geudeh kadang na. Geudeh-geudeh na, Bang. Deh, jak wie aju ah. Belok uneun. Wie belok uneun. Nang dong na aju nan. Peue dia pagang jih game cas solusi bak tanyoe cocok roti mang. Hana geude peue dia rumoh bereh agak beli. Tapi yang minta solusi nyoe. Oh, ma, geude pam rupak droe nyang pat cék. Nyoe. Kana. Lagi po ka tanyoe bak ka. Cuba ah. Ka rata keudè, ka rata keudè, ka rata keudè sampai troh lé u banda ya. Hana meurumpok, pat na solusi. Bak ka ék, bak ka ék na solusi lah, bah. Peue na solusi? Nyang ka peungeut lé sijor nyang kadang nyan. Beutôi ka. Kadang nyang meujeulaih ilée nyan. Peue meukat solusi? Beutôi ya, bah. Abéh ureueng tajak meusipat tan. Troh bak solusi biar teuk ka tan. Oh, epak Cék Jor sang. Sampai tajak bak jih tadi nyang. Peue peungeut lôn baroesa. Ka paloe, ceduk bak go. Bukai ka sakét pun lé. Ureueng solusi saja ni, sang nyoe pih tajak bak jih tadi nyang lé kadang na, nyan na padat. Kiban duek na. Hana ka abéh rumoh kujak, lumpat rumoh ka hana solusi. Keu bak rumoh hai, bak ureueng geutanyong solusi nyan. Bak ureueng? Hana ai peugah. Bak toko kujak pih hana. Ka meugom bangai gai ka. Ji solusi nyan bak ureueng geutanyong kan, geujok péng ié, engkoh peurunoe bak nyan. Ah, kiban peurunoe deuk. Hai, ibi cara-cara keu kah deuk. Ah, cara-cara. Kiban na nyan solusi. Hana solusi, abéh ureueng, abéh keudè kujak muna tan solusi. Meugom bangai gai ka. Kon bak toko solusi nyan hai. Solusi nyan bak ureueng. Bak ureueng solusi. Maksud jih ka tanyong bak ureueng. Hai bang, ilôn bang ka putôh ngon cewek bang, kureueng blaih boh ka. Jadi ku nak mita solusi bak droeneuh. Nyan lagèe nyan, meunyoe geupeugah kan, tajok péng ié, nyan singoh bak jak lé lôn nyan. Oh, meunan. Malèe teuh. Meunan. Nyan bak ka peugah-peugah lé nyan bak ureueng nyan. Malèe teuh, san jalok kan brat meugom di layon jameun teubeue nah. Bunoe ka peugah solusi, nyoe ka peugah meugom di layon. Nyang beutôi peue lé? Tadi peugah abang kah, kek ulèe teuh. Kek bisa kek ulèe hai peugah abang kah? Jalok nyoe meugom layon. Brat u mantok keumong ulèe-ulèe kah deh. Oh, solusi nyan beudah aja dah. Singoh kan, bèk ka peugah-peugah bak gob malèe teuh. Ka ingat nyan, solusi nyan cara. Oh, beudah solusi nyan cara. Mana ada lagèe idin lé lôn awak lé. Enggak, silakan awak ju. Alah, hai du. Tayue mita solusi, rasi peugah. Nyan jameun brat mantok di layon nyan. Asli brat mantok di layon jameun nyan. Hancô deungon jih, dah meungon jih. Habéh deuh.